Unsa Ginoo nga gipakita mo Ginoo nga patignaw Ginoo? Tao. Dawata ang kamatuoran. Nga mao na ginay hanay sa imong panagway. Ha? Naa ang Ginoo? O tao. Ni ara ko sa imong palibot. Ginoo. Ang bergen na Ginoo. Kaya nga uban. Naigwapo. Ako ay Ginoo. Patignaw, pangagbagyod. Anak ako ni mo Ginoo. Tao. Wa man ko'y anak nga pangag. Ginoo. Pwede mo nga Ginoo. Nga imo kong imong gwapo. Tao. Ayaw ipamugos ang imong panagway. Kay bisag unsaon. Bate gigagnaw. Ha? Ay, ay, ay!